Бальнеологон бынаты фӕрцы Мамысон курорт йӕхимӕ фылдӕр туристты лвасдзӕн. Уый руаджы дзӕбӕхгӕнӕн туризмы хӕрзхъӕддзинад Цӕгат Ирыстоны зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ахӕм хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты специалисттӕ. Мамысоны донгуырӕнтӕ бӕстон иртӕст не сты. Ныртӕккӕ ӕргом здӕхт цӕуы ТИБ-мӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мамысоны курорты бальнеологон миниуджытӕ ахсджиаг сты. Уыдоны руаджы республикӕйы фӕзындзысты ӕрвылазон дзӕбӕхгӕнӕн туризмы авналӕнтӕ. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй Мамысоны гидроминералон бындур дих кӕны дыууӕ хайыл – тип ӕмӕ Мамысоны минералон дӕтты гуырӕнтыл. Тип у цӕттӕ гидроминералон ӕвдадзы хос, дих кӕны дыууӕ хуызыл. Это два типа Уыдон сты ӕвзалыйы туагдоны дыууӕ хуызы. Тип иу, йӕ дзӕбӕхгӕнӕны ууӕлтӕм гӕсгӕ у боржоми ӕмӕ бжнийы халдих, тип дыууӕ та у нафтусийы хуызӕн. Фӕлӕ нафтусийӕ хъауджыдӕр тип два ласгӕ-ласын нӕ сӕфы, суанг дзы ӕвӕрӕнтӕ куы кӕнай, уӕддӕр. Йе сконды ис, сӕфын ӕй чи нӕ уадзы, ахӕм ӕрдзон буаргъӕд. Мамысоны минералон дӕтты гуырӕнтӕ бӕстонӕй бӕрӕггонд не сты. Эксплуатацийы раттӕн сӕ нырма нӕй. Бӕззынц ӕрмӕст геологон иртасӕнты куыстӕн. Агурӕн аргъгӕнӕн куыстыты фыццаг хай ныридӕгӕн баххӕст кодтой. Дарддӕр Мамысоны доны гуырӕнтӕ хуыздӕр базонынӕн хъӕуы геологон иртӕстытӕ саразын ӕмӕ донгуырӕнтӕ къахын. Геологтӕ нын иртасӕн куыстыты фӕстӕ куыд загътой, афтӕмӕй ацы ӕвзалыйы туагдӕттӕн аргъ нӕй. Сӕ дзӕбӕхгӕнӕн ууӕлтӕм гӕсгӕ сты Даруснаг ӕмӕ Кисловодскаг нарзаны нгӕс. Доны туаггуыры буаргъӕдтӕ уыйбӕрц ис ӕмӕ сӕ терапевтон ахадындзинадмӕ гӕсгӕ ӕгӕр дӕр ма сты. Уымӕ гӕсгӕ дзы ваннӕты хуызы дӕр пайдагӕнӕн ис. Специалисттӕ уал бацӕттӕ кодтой Мамысоны курорты бальнеологийы райрӕзты мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр се ргом аздӕхтой ТИБ-мӕ. Уымӕн ӕмӕ дзы пайда кӕнын райдайынмӕ цӕттӕ у. Ныридӕгӕн санаторон-фысымуатон комплексы эскиз дӕр барӕвдз кодтой. Мамысоны фӕзы арӕзтады концепци дыууӕ къӕпхӕныл адих кодтой. Фыццаджыдӕр дзы фӕнд кӕнынц нуазыны доны галерейтӕ саразын. Ӕрмӕст уый фӕстӕ специалисттӕ балӕудзысты дыккаг къӕпхӕны проектыл. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Токаты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.